cómo brilla! Ay, no hay nada como el olor a burbujas por la mañana. Huele a victoria. ¡Toma eso! Duro como una piedra. Ya estoy mejor de la espalda. ¡Yujú! ¡Allá vamos! ¿Qué hago con esto? Oh, este ha hecho boom. ¿Qué pasó? Bob Esponja, aquí estás. Gracias a ti, todos los excursionistas regresaron sanos y salvos. No hay de qué, señora Puff. Cualquier esponja que se precie se habría ofrecido ayudar, y es muy divertido explorar el bosque de algas. No eres tan malo cuando no estás al volante, Bob Esponja. Gracias otra vez. Siempre dispuesto a ayudar, señora Puff. Me encontré esta espátula de oro el otro día. ¿Por qué no te la llevas? Sin duda te la ganaste. ¡Guau, señora Puff! La guardaré como un tesoro.